Muaj tus hluas nkauj zoo nkauj no mus tham mas, mus, zoo nkauj, mej tsis moog mej tsis tau tham lawm. Cas yuav ntshai ua luaj mas. Ntshai moog kag tam sim no. Khov kho lawm ntxhais txiv neej ua, ntshai moog kag tam sim no. Khov kho lawm ntxhais txiv neej ua. Tus muam, koj mloog kuv hais, kuv cov phooj ywg kom kuv tuaj coj koj peb mus ua si no, tab sis nws tsis yog kuv na. Kuv xav tias wb lam piv txwv xwb, koj nrog kuv mus, kuv mam them nyiaj ntau ntau rau koj. Lawv xav tias ntshe lawv siv kuv lub cev no yooj yim heev. Kuv tsis paub xyov yog li cas kuv nrog nws mus ua si thiab. Tej zaum kuv ho quav los nws niam cov lus. Nws kuj yog ib tug neeg zoo heev thiab. Ib tug hluas nraug muaj 27 xyoo uas tsis tau muaj hluas nkauj no, yuav nrhiav nyuaj heev hauv Hong Kong no. Yog li kuv thiaj li nrog nws dag ua si. Txawj ntse kawg yom. Nws tsav nws lub tsheb ncig qhov chaw pw ntawd kaum zaus, ua txog txij nws cov phooj ywg pawv tag li lawm, yog li nws thiaj li coj nws lub tsheb coj los mus nres. No yog koj tej tej zaug xwb los? Tsis yog. Ua cas zoo li koj tsis tshee na? Kuv tsis tshee a. Tiag tiag li? Tiag mas. Kuv xav tias wb tham lwm yam yom. Ua li, yog koj xav tham txog dab tsi? Tham txog koj lub neej yav tas los na. Kuv txiv yog ib tug neeg mob mob heev, nws yuav nyiaj ntau them nws qhov nqi. Koj yog nws thawj thawj tug neeg xwb, kuv los pom zoo lawm thiab, koj puas pom zoo na? Txhob kov kuv, tsis tau, kuv tsis yuav na. Yog li kuv muab qhov nkaum no rau koj noj. Nkaum los, ua tsaug. Kuv yog ib tug neeg pluag heev, kuv lub neej pluag heev. Thaum kuv muaj 13 xyoos, kuv raug ib tug niag yawg laus muab kuv mos. Thaum kuv muaj 14 xyoos, kuv kawm tsis tau ntawv li. Thaum kuv muaj 15 xyoos, kuv pib ua hauj lwm. Tiag tiag li los mas. Tus neeg koj hais los ntawd mas tseem phem tshaj dab yom. Yog kawg mas. Es nws tseem hais rau kuv hais tias nws coj kuv mus saib ib tug ntses kub tiam sis nws dag xwb. Txhob nyuaj, muaj sij hawm kuv mam mus pauj kua zuj ntsuab rau koj. Tiag tiag los tiam sis kuv ntshai heev lawm. Ua ntshai tsis, hu tub ceev xwm muab nws txhom mus xwb. Yog li koj kuj yog ib tug neeg tais caus heev. Tab sis mas kuv nyiam koj thiab mas. Kuv muab sij hawm rau koj, kuv suav txog 10 na. Ib, ob, nws tshee tshee heev, kuv yeej qhia tau qhov uas nws ua pa ntawd. Thaum kuv suav txog cuaj ntawd lawm, nws hais kom kuv tsum. Koj puas yuav na? Yog hais tias koj yuav no, kuv tau ntaus koj cuav. Koj zam txim ib zaug rau kuv, yog koj mus pom wb cov phooj ywg no, koj txhob qhia dab tsi rau lawv rau qhov wb tsis tau ua dab tsi na. Kuv txaj muag heev thiab na. Kuv muab qhov nyiaj no rau koj. Tau tias nws tsis tau nrog poj niam pw li. Ua tsaug koj pab kuv.